¿Qué pasaría si el Brian se vuelve piloto de avión? Un día el Brian llega al barrio con uniforme, gafas y dice, uy mi pez, ahora soy piloto. Jason se ríe y responde, ¿piloto de qué? ¿De drones o helicóptero a control remoto? Brian, serio, no, de avión de verdad. Todos se miran, hay que ver ese suceso, llegan al aeropuerto, ven un avión abandonado y se montan. Brian dice, agárrense bien, que hoy es el día, acelera durísimo y despega como si fuera un motor. Empieza a hacer curvas raras, gente gritando, rezando, grabando, pero en medio del caos se escucha una voz por radio, avión no autorizado, identifíquese. Brian agarra el micrófono y dice, aquí el piloto del barrio probando la potencia de esta máquina.